Jinoe lôn tanyong nibak droeneuh lhée, pakri patot mé ureuëng meudakwa, adak tuanku meunan meuteumé. Di dalam lagée janji meuzina, inong ka sumpah janji jipeutroh. Óh troh bak tanggôh keunan jiteuka, adak tuanku nyang meunan jatoh, wajéb neupeutroh atawa hana. Ban lhée tuanku peugah nafeusu droe, neusah bak kamoe haba rahsia, pakri nyang meuhat bak maséng keudroe. Óh lheueh sidroe-droe neusah bak hamba, jaweueb Parisi Lizam Aryan, mudah-mudahan kamoe bri haba, teuma jibeudôh Cut Ain Si Bayan, jitamong rijang lam tirée rawa. Pula bak rihan banja meuriti, pula bak campli beusanteut banja, Cut Ain Si Bayan laju jilisi, likot Parisi jitanyong haba. Jaweueb Parisi neukheun di lôn han, adak roh meunan miseue kheun gata, salah bak donya teuka ayepan, salah bak Tuhan tamong nuraka. Beuthan inong nyan ka roh meusumpah, di lôn buet salah han cit lôn ridha, deungon sabab jih lôn mita susah, adoe meutuwah ka habéh haba. Jiminah sinan Po Cut Si Bayan, u likot Lizam laju jiteuka, jitanyong laju nibak haba nyan, neusah lé Lizam neukheun han suka. Sabab meujanji nibak buet salah, meureuka Allah masôk neuraka. Beuthan inong nyan ka jimeusumpah, di lôn buet susah hana meuhawa. Jiminah sinan Po Cut Si Bayan, likot Aryan laju jihala, jitanyong laju nibak haba nyan. Jaweueb Aryan meunoe ban haba, di lôn he adoe lôn peutroh janji, sabab sinyak ti meusumpah pih ka. Lagi he adoe lôn meungkalon cit, mangat lôn tukri singoh ngon lusa. Lôn meungieng ujoe saboh alamat, pakri kong jimat seutia basa. Akan lakoe jih na lom jiminat, nyang ka lheueh ijab ngon huköm beuna. Meunyoe ék jitem peubuet ngon kamoe, laén beurangsoe hana jitaba. Keubiet inong nyan hana jroh budho, jitem beuh lakoe keu gob that suka. Salah bak Tuhan amphon ngon taubat, deungon lhée syarat beuna sampoereuna. Peubuet donya nyoe payah lôn tupat, meungoh troh syarat deungon ci cuba. Óh habéh haba nibak Aryan, Pocut sibayan muphom rahsia, neuteupeue nafsu dolat suleutan. Nibak habaran sidroe panglima, meungka birahi di dalam até, nyata that lahé bandum uluwa. Hanjeuet han lidah ka jimarit lé, mata pih sabé meugisa-gisa. Até umpama raja lam nanggroe, tuboh geutanyoe umpama tantra. Lidah ngon mata dua droe meuntroe, nyang leubeh that toe geunaséh raja. Meungka bak raja turon peurintah, meusu lé lidah jimeuseuranta, teuma di mata nyang leubeh ceudah, dumpeue jipeusah halôh ngon gasa. Barang lam até hana lom soe thèe, miseue geuseubèe bijèh peunula. Óh meusu lidah nyan barô teuntèe, sabab ka meubèe garu ceundana. Cut ain sibayan le that ileumèe, neutueng bak gurèe teungku ulama. Peurasa peunyum sabet patot mèe, ari nyan neuthèe nyang cok boh panta. Habéh ngon pike cukôp deungon pham, Cut Ain Sibayan buka suara, jipeurab babah ubak Aryan, jisah habaran ubak teulinga. Wahé Po Cut, jinoe neupulang, ubak lôn tuan neubri boh panta. Kaseb meumada bèk lé meuwayang, jiteuka lapang meunyoe treb lama. Jikalau bak gob atawa keudroe, neupulang jinoe hana meurasa. Kaseb he Po Cut neukalon ujoe, neubri bak kamoe nak lôn som punca. Aryan deungoe narit Sibayan, sabet nyoe meunan miseue jikata, patot kheueh jinoe bak jih lôn pulang. Meunan Aryan pike lam dada.